Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al canal. Hoy tenemos una gran noticia, porque tenemos una nueva herramienta, o mejor dicho, un nuevo recurso que nos presenta esta plataforma que ya es conocida. Sí, se trata de ElevenLabs, plataforma en la cual encontramos varias herramientas, pero lo nuevo y lo que les quiero mostrar es el generador de efectos de sonido, que es algo nuevo y que recientemente lo han lanzado, así que vamos a probarlo. Como pueden ver, aquí tenemos varios ejemplos, desde explosiones hasta personas gritando y mucho más, hasta sonidos de sirenas de policía, sonidos de una antigua radio y explosiones de fuegos artificiales. Pero bien, ¿qué les parece si lo probamos de una buena vez? Y la mejor parte es que lo podemos probar de forma gratuita. Recuerden que esto es tan solo un demo, así que no esperen tener generaciones ilimitadas. Obviamente también existe la versión de pago, pero ya verán que con este demo es suficiente. Así que probamos nuestro primer prompt. Y como primer prompt tenemos unos fans o hinchas gritando un gol. Esperemos que lo entienda y que genere un buen resultado. Y bueno, ya tenemos nuestras generaciones, 4 en total. Escuchémosla. Esa no me convence tanto. Escuchamos la segunda. Esa ya está un poco mejor. La tercera. Y la cuarta. Para serles sincero, yo me quedo satisfecho. No es perfecto, pero sí sigue nuestra idea y trata de replicarla. Pero ¿qué les parece si seguimos probando? Ahora tenemos este prompt. Un jet volando muy cerca de la tierra o del suelo. Y con nuestro prompt listo presionamos en generar. Y bueno, ya tenemos nuestros resultados. Ya esta es la primera. La segunda. Esa sí me gustó más. Esta es la tercera. Y la cuarta. Esa sonó un poco extraño, pero como ven, por lo menos tenemos 4 versiones de nuestro prompt. Pero sigamos probando más ideas. Ahora tenemos este prompt, que en esta ocasión tiene 2 partes, por así decirlo. Primero pedimos una lluvia fuerte, seguida de un relámpago. Veamos si cumplen nuestras instrucciones, así que presionamos en generar. Y bueno, tenemos nuestros resultados. Esta es la primera. Y bueno, ¿qué les parece? Son 22 segundos. Y ¿saben qué? Esta vez sí me gustó esta generación. Cumple perfectamente con mi prompt. Pero escuchamos la segunda. Aquí solo me generó la lluvia y me parece perfecto. Escuchamos la tercera. Y bueno, me quedé esperando el relámpago. Ahora escuchemos la cuarta. Pero como ven, tenemos resultados bastante interesantes. Pero además de este prompt, ¿qué tal si le añadimos algo más? Y miren lo que añadí. Seguimos teniendo la lluvia fuerte seguida de relámpagos. Pero ahora también tenemos el sonido de unos ladridos de los perros en el fondo. Así que probemos a la inteligencia artificial. Así que presionamos en generar. Y bien, ya tenemos nuestros resultados. Escuchemos la primera. Y como lo escuchan,
cumple con nuestro prompt. Ahora escuchemos la segunda. Y como lo escuchan, al parecer nos faltó el ladrido de los perros y el relámpago, pero supongo que está más adelante. Y sí, allí estaba. Escuchemos la tercera. Eso me parece el gruñido de un perro. Y la cuarta. A mí me parece que ese es un sonido agradable. Se escucha una lluvia suave que está perfecta para conciliar el sueño. Así que esta me la voy a descargar. Y ustedes también lo pueden hacer presionando en este icono que ven aquí. Pero ¿qué les parece si probamos otro prompt? Bien, este es nuestro prompt. Sonidos tenebrosos o escalofriantes y bestias gimiendo en el fondo. Lo que queremos es producir un efecto de sonido, por ejemplo, para una película de terror o algo por el estilo. Así que presionamos en generar. Y tenemos nuestros resultados. Ya esta es la primera. Esa la voy a dejar por ahí, porque está demasiado tenebrosa. Escuchemos la segunda. Y vaya que esta sí que me gustó. También me la voy a descargar. Y esta es la tercera. Espeluznante. Y la cuarta. ¿Qué les parece? A mí me parece genial. Y además esto me dio una buena idea de prompt, así que lo vamos a probar. Y es algo simple como esto, sonidos del océano profundo. Veamos cuáles eran nuestras generaciones. Y estos son nuestros resultados. Realmente espeluznante. Y como seguramente ya se dieron cuenta, realmente estoy disfrutando esto. Así que para terminar vamos a probar un último prompt. Así que para terminar tenemos este prompt. Las noticias en la televisión. Veamos con qué nos sale la inteligencia artificial. Así que presionamos en generar. Y tenemos nuestras generaciones. Esta es la primera. Esa no salió tan bien. La segunda. Esa salió más o menos. Y la tercera. Esa salió bien. Y la cuarta. Así que, ¿qué les parece? Pero tengo una curiosidad. ¿Qué tal si le aumentamos noticias en español? Así, de esta forma. Ahora presionamos en generar. Y estos son nuestros resultados. Escuchemos. Nostro Roberta giovane sulla criollamento formata della sociale condizioni che crige imitia che sirve narcótica. Interesante. Escuchemos la segunda. Na parawen científica Severina esa nistante mismo suelito con colon que ocurre más adelante lenti para en viaje. Bueno, eso no se parece nada a español. Escuchemos la tercera. Eso tampoco suena como español. Y para finalizar, la cuarta. Que la ciela en nos paneles y cuicovenas que dice permanente exclusión man priuga fer cosa. ¿Qué les parece?
me hace preguntarme con qué datos entrenaron los modelos. Pero en fin, aquí lo tienen. Como siempre, los enlaces estarán en la descripción del vídeo. Y como siempre les digo, cuídense mucho y hasta la próxima.